Epa! Mini Santa de volta. Dificuldade de família hoje Alô pessoal, a minha fica ali, essa é a minha confirmação para o próximo evento que também tem na Intros Club na Antigo OP na Cacém. Dia 1 de dezembro, nós está lá para aquele grande evento de apoio a Santa. Nós vamos tocar a nossa amiga, aquele dia nós está tudo junto para Santa. Então, portanto, essa é a minha confirmação, só conta com a nossa presença aquele dia para nós fazer um grande noite. Ok? Então, até lá. Lista Paparocha, está bem confirma que dia 1 de dezembro está lá na OP Alto Cacém, na onde não tem aquele grande evento de solidariedade para o apoio àquela guerreira, aquela batucadeira. Zeros dias ali para eu fazer a minha confirmação, mas dia 1 de dezembro estava estar na OP Cacém para aquele grande noite que nós estava fazer um show solidário para Santa. Para convite que eu sou assim café, é só para o Flanhol, mas estou confirmado para dia 1, lá na OP. Estou documentos para quem é que aconchega. Se amanhã sabe que ela é a confirmação para dia 1 de dezembro lá na OP na Cacém. Aquele dia que nós estava da Santa, aquela grande moral. Eu esqueci mas dia 1, quando vai apoiar Santa na Cacém, sabe fazer modo, you know? Relaxa. E aí pessoal, Nito Destiny está ali para confirmar a minha presença dia 1 de dezembro na discoteca OP na Cacém. Também me caso boa ali só para confirmar dia 1 ali na antigo OP, Salada Santa, que power, ok? Salada. Contra câncer. Eu só aceito a doença, a mim não, nunca te aceita, nunca. Deus pensando, crê tudo tá bom nisso. Só se você crê. Que aquele vídeo ali é minha confirmação para dia 1 para a Santa aquela, aquela força, aquele apoio lá, ok? Então espera, mas quem que está na Portugal que pode ir bem, não te agradece para aquela força, aquele apoio, ok? A minha teta branca, que li minha confirmação de dia 1 de dezembro na antigo OP discoteca na Cacém e falta só amanhã, gente. Então espera nós, nosso tour para o apoio a Santa de volta. Então é assim, eu venho aqui pedir e convidar a todos, mas todos cabo-verdianos, por favor, para estarmos juntos no dia 1 de dezembro na discoteca OP no Cacém, para este evento maravilhoso que vai haver, onde, na qual tudo que se pagar na entrada, na porta, vai ser então para ajudar a Santa. Luta com o câncer, a luta tudo para meus filhos. Ali está a minha confirmação, é sábado, dia 1, na discoteca Antigo OP, junta-mo para Santa, aquele dia é pano junta-mo, usas é pam pam, te manche limpo. Pessoal, a minha Morena Santana, e para confirmar a minha presença já amanhã na CB Club, Antigo OP, para vai juntar mo passar. Até lá, meninos, nos aguardo com isto. Que não esquece, amanhã nós juntamos nos tudo em prol de Santa. Me instalar. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Bom, cedi para a minha presença, que já é sábado ali, essa discoteca Inter House Club, Antigo OP, e eu sabia onde, onde não está juntamos para apoiar a Santa. Yeah, bom dia, bom dia, bom dia pessoal. Para o que estou a voz, boa tarde para o que tem bom e boa noite para o que tem mais logo. Então é só para falar com amanhã estou presente naquele grande evento da Santa. Olá pessoal, Milênios Banda na via, só para confirmar, mano, dia 1, então está na Inter House Club para aquela boia nos Mana Santa, ok? Então conta com o.